Ölümsüzlük mantarını hiç duydunuz mu? Lingzi adıyla bilinen bu mantar, Çin ve Japonya'da binlerce yıldır şifa kaynağı olarak kullanılıyor. Bağışıklık sistemini güçlendirdiği, stresi azalttığı ve uzun yaşamın sırrı olduğuna inanılıyor. Çiftçiler onu tek tek özenle topluyor. Çünkü her biri oldukça değerli ve yetişmesi zahmetli. Günümüzde çay, kapsül ya da toz halinde satılarak şifa mutfaklara kadar ulaşıyor. Ve ilginç olan bu mantar artık Türkiye'de de yetiştirilmeye başlandı. İşte bu yüzden ona ölümsüzlük mantarı deniyor. Sizce gerçekten uzun yaşamın sırrı bu olabilir mi? Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.